Kandi mama ibyo ambwira byoba ari byo. Ubwo umurya ibiharage, ndasuma ukarya. Nakubise na wowe nyine. Ahubwo mama yavuga buhoro, uguma wiritsa. None akubwiye yuko utavyara, ntuvyara. None hari umwuzukuru ufise? Imyaka 2 ntiheze, mama ntihaheze ukwezi ataza ngaha, kwanza amezi 2 ntuvyara nyene. Kuri umudindizo ntawurimye bamona uburya basaba seku seku sekuru umudindizo. Bose wibwira iki? Namuseka jega ndi umugabo mwiza, rega je ndibwiriza ko Imana yakumpaye yo kuza. Gusekura isombe? Ndiko ndagusekura isombe. Nawe waguze igufa? Gufa nca kuritora hariya ku kabari, ariko nabonye babazi. Umunsi ndaguha akabizi. Mwah. Urakabereye. Ko wanakoze neza uno munsi utambwirije uno munsi. Reka kumenga ibirungo ntibikwiye. Rero nca kubikura. Yazisoromye hehe? Izi hariya musi muri ya ndimo ya hariya hepfo ya ca gito hariya kwa Ndorere, gito kwa Ndorere. Turavuze ngo zirazimbutse ino kabisa. Turasubira gatoya gatoya. Bitse. Urino? Kama hanze. Kumeze uko. Biratarisha, ubuzima burahinduka nyene tu. None uri mu biki? Ndi ku mugabo, urabizi yuko nari kwiga ibyo mu ngo ntabwo nyene twabaye asanzwe nyene. Birahinduka. Nagutwaye. Murabana mu nzu imwe. Akiko. Yakuronkewe kwa nyina bukwe. Iyo nyene yuba yazanye mu nzu nyene yari yarubatse ku gatumba. Ehe. Ubu ino rero urarongoye. None wazima gukora ibintu abantu? Oya, ndi no muntu kugira umva hari patient ndiko nagura ino. Hari ibintu by'imishinga tugira tugiye ino cyo korora ibintu by'inka. Oya banza birahinduka murabana nk'umugabo n'umugore. Maso arahohotera, tube turiterera inkuru ndisha n'akanyereka. Akuje n'akanyenga mwishiri kuremye. None sinjye. Ngasha naho woge udusombe dusa neza nk'utu. Kari bakubyibuha. Ko je na wazi ikintu nasenze ku Mana, bamvuga ati Mana je uzumfashe. Bavuga. Bavuga iki Mana? Bavuga iki? Umugore wanje ntamworora Isura neza. Amaso niho n'amaso yagutunukanye aho ubona umugore Oya ufise. mama, ntumwumvira inzigo urabona ko ameze neza. Nta n'isoni imbere ya nyoko. Isoni yihe? Wa mukazana we nawe muremera mukarerana imbere ya nyoko bukwe. Oya reka umutero. Nta n'indero mufise. Nta na kimwe. Mama ni mama kumenga urashavuye. Iyo ndero mwaretswe n'abavyeyi babiri canke n'umuvyeyi? None yicaye, none anyicaye ko si bisanzwe. Kwishaka kugaruza niyo nawe. Kwanza warugiye. Nari ngiye kuba tuke ngaho uburyo bukabutike kukutisha. Genda kubereka. Genda cugaruka sije. Genda cugaruka ndakumingire ngaho ushobora ngana icyo tuvuga. Naribi nizeye ko ntegereza. Nda kugaruza niyo biyo no ninkuye. Birahinda. Ndaguha n'ababoyi ndaguhanura. Gufata neza, gufata Ambwira neza. sinari Ne mama, gufata Hari ndero ufise we. None mama, gufata Sigaye neza. mvuga ukadenza umunwa. Ne gufata no uri gushaka sifate neza umugore wanje. Imbere ya nyoko wawe yakubyaye, ntari isoni. Ntegezwa kumwitaho umugore wanje none. Jondama isombe niwe usigaye usekura. None zisekuru ushaka no Urushatsi nabwo rwabaye urushatsi. Ushaka no anamaboko aje kibigato. Reka je shaka mama kamera nka ushaka kamera kaje kwaje kibigato nka baba. Umwamikazi. Nka baba. N'ipantaro y'iwacu atishoboye kuyimesa. Unatabuye Umuhungu wanje, n'agapira. umuhungu wanje. N'agapira niwe yakanguriye. Wewe, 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 wewe. Mama, none ko yaguye n'agapira ahubwo shiri reka ntuze reka gusekura reka. Niwusekura isombe. Bino bintu uno musekuzo wocugira ibintu bigashize ibintu by'ibigato. Babivuga birahinduka. Biki bavuga ko birahinduka fitisha, ko birahinduka fitisha, ariko ura jeje nifitiya nifitiya. Apana kuba urenze umunwa mama yakubyaye. Uzi igise nagize wowe, uzi umuruho nagize. Niho bama bavuga ko umwana agoranye ataja kuviramo. Uzi umuruho nagize. Umutetsi. Sanzwe wankopesha. Ariko ari ugukopesha rero. Ntabwo natevye. Ubuzima bwiwe ariko bumeze, aragukopesha, turonze urakamushira. Muri sana kwiga. Urabizi rero. Kuberwa nyine. None nyine kandi byagenze bitasitabisha. Nyine no kuyasoma rero nyine nari yuko nta muntu arasomera haje so mu buzima bwiza. Mbere uribuka aho twakundanye? Ntabwo navyibagiwe, ntabwo navyibagiwe kuko ni umuhungu wa mbere twatanguye gukundana. Uribuka icyo twapfuye? Ndavyibuka. Ngo nta mahera mfise. Muga ndabira ufise amahera ingene agutunze, ingene usigaye umeze. Kangahe nakubwira yuko ibintu by'amahera atari rwo rukundo? Ujya muhungu, sinagumye namukubwira kuva kera, ndakubwira ati ujya muhungu ayo mahera aguhendesha asiguye. Ni kangahe nakubwira ko muboyi ntuvyumva? Ngo urukundo ngo nibiki nibiki, naho bavuga ngo urukundo ntirubona namwe, hari ibintu bimwe bimwe mubikwegeka. Gute umuntu aguhendesha amahera nkaya yaguhe burya umuti yakotesha akaza ngo aje kugutora ajya nivyo yace bigutuma ugenda kuyonona n'ingene wasa neza ari mwese mumeze rero. Mama, bure jewe ndagomba ndakwiyamira rero ku mugore wanje. Umugore wanje turikundanira, nta kintu mbuze, ndamba ndiko ndamwitaho, uravyumva? Agiye mu gisagara aza nzaniye udupira nk'utu nkikibowe narambara agapira. Hama je ndakwiyanize, sinze so kubona ngaha muri uru rugo rwa utanguye kuza uza uravuga ivyo uvuga, uravyumva mama? Aho Ndakwiyamye. rero. Je ndakwiyamye hano, sinze so kubona nino nzira iyi nyambu ushaka ko bazokumva ngo umuhungu wawe ngo yatemye ngo nyina wiwe. Je nzobikora tukazora ndabikoze, ntuzuvuge ngo niki je uri kuraza kunneshereza umugore wanje umubwira ngo ibiki n'ibiki ibiki Yo. n'ibiki. Ndagiye, sigara. Genda. Uradahwa. Ndahwiki? Udahwe. Nubwo yoba yarabumpaye. Ngiye kubikuru. Ahubwo azobunyongera. Ngiye kubikurukisha. Ibikundukisha jewe? Ubu ntusigaye uvuga, usigaye Iki? udahwa. Ndahwa jewe? Mu bana Ndahwa. biwanje ukeneye ko ndakuvuma burindi. Genda, genda kwa birahinduka atabyara, je ndabyara kizana ifitiye umwuzukuru. Nawe nyene azovyara. Eh? Azovyara. Kizana kizima yakuvyariye umwuzukuru azovyara. Aca mpera umuti umwana. Nta muti je yampaye, yambaye barawumpaye naho azowunyongera Ndagiye, uzogaruke mu rugo iwanje uze gusaba indya. Sindiko ndisekura udusombe. Shima kimihangane, ihangane. Impamvu bigeze hiyo ko nimba ariko sa byabaye nabibonye, nimba ari gukosa nahabonye, mugabo igihe cyo gusubiza inyuma n'ikigihari namaze kuyakira. Ibyo nakoze narabibonye, namaze kuyakira. Icyabaye byose narabyakiranye, ingaruka yabyo byose narabyakiriye uko biri. Nibyo, utegereza kuvyakira kubera ntako ntagize. Ndaguhana, nakubwiye, ndakwereka ko nta kintu na kimwe ntagukoreye ubwa, ndakwereka ko ndagukunda. Igo muri irya minsi nivyo nta buryo nari nse bukwiye. Wewe uca ushaka kunsumbisha nabajya ntutive ngo ahembwa menshi ibiki n'ibiki, muga nkaguma ndakwibutsa ati ababoyi nta kintu na kimwe, nta kintu na kimwe bazokugezako kirenze. Urumva haya byo nakubwira ati burya bintu aza kurya aza azanye burya duhuza agira gute yati, muga ntumbone mutife ngo nuko wabona ngo nicukurira ngo misenyi ngo ndopora ngo ibiki n'ibiki, muga ndakubwira ati ibintu bizohinduka. Gute ndabinye bizohinduka, muga gusa ndakwereke. Guhinduka biracashoboka. Aya. Ufise abana Oya, bangahe? amahirwe yo guhinduka Ufise abana agihari. Ufise abana Oya, nta mpamvu yo kumbaza icyo, amahirwe yo guhinduka agihari. Ahubwo wewe nibaze yuko uko nawusezeretse rwarusohoka ukunda by'ukuri. Ibyo nta kintu. Wumvise Agushimisha. wumvise ya ngeso yamanya cyane. Ndakubaza mbwira, ufise abana bangahe? Jewe ndabyara, imyaka maze muri muryango gusa ndabyara. Ni kumenga ndakuzi iminsi myinshi. Kumenga wagiye kera. Chéri, uramumpereye uwo mukecuru. Jewe ndagukunda, je nta kintu ntokora, je n'umuvyeyi nomwihakana, je n'abavukanye je nobihakana kubw'urukundo ndagukunda. Je nari nzi ko nk'ibyo utobishobora. Jewe je nta kintu na kimwe ntashoboye, je byose ndabishoboye, gashe ndagukunda. Umviriza rero, ndakwemeye, uri umugabo nyawe. Hama ngiye kuryama, sekuriza isombe n'ingoga ce ndaziteka. uzitenge, kandi ndashonje. Urashonje? Ce ndazikoza nawe. Ahubwo iyo ubanza ukaraba ugasimbira kwibotike ukanzanira akantu ko kunywa. Ko kubona. Bigire na n'ingoga. Ubu nyene ndaje nk'iminota 3, sawa. Nagiye kera byovyo. Nturabyara. Nturabyara imyaka 2 none wiyononeye. Ne birahinduka isi ikazo ubyara. Ntawe ubizi, reka turindire turabe ndiho ico azokora. Nibyo acabyara gute? Ibyo acabyara gute? Izo nguvu zo kubyara acazikura hehe? Si wabigira kandi si jewe, kandi turakundanye uko biri kose, ico si ikibazo kinini cane. Umuntu yaraye no kugufata neza usigaye umeze uku, nta n'ibirato cambara. Mba mbere nyene nahise nyene muri iyo minsi zancikiyeko nyene. Nazo ni mwazisavye ngo amadeni y'amavuta. Hinduka mukobwa, kura cy'ubwenge mu mutwe, cy'ubwenge. Ubwenge gute kandi kiba carabaye? We uracasa neza, uracafise isura nziza, nturabyara, nturononekara, hacariho umwanya mwinshi wo gukina, hacari umwanya mwiza wo None guhinduka. usanga arico kibazo co kutavyara nawe. Nta mukobwa mwiza asaba guca tuvyara. Kumenga ufise isoni, ntutinya abo ariko arivuga ibyo abari mu vyabo, nta n'uwari arakumva ibyo uriko uravuga. Urumva? Ntusubire kwiyumvira kutavyara. Ubu ntatavyara araboneka, ntako nako birahinduka, ntako nako yihutira. Iyo ntumubona, ubona ameze gute? Umusore ntuzobura kuko urabona afise umugabo duhagararanye ngaha. Urya n'umugabo? Bacamwita umugabo? Kuko n'umugabo wanje. Samba, mbona kubwira. Mbona kubarira. Ntiwiyumve ubwoba, kirya kibi ntagikorera we. Si we ariko aravuga. Kumwe uca wumva ubwoba, henda kwereka. Yana ugerageze ibyanyu. Samba, we ni umukobwa wa mbere nakunze, sivyo? Urumva? Ni umukobwa wa mbere nakunze. Nakubwiye ko naje kurondera mupasera ino. Uno munsi nivyo nca nkera ngenda. Mugabo, mu minsi ndashobora kugaruka nk'inyuma y'indwi nka zibiri. Reka ndaguha amahirwe ya nyuma, sivyo? Umukwepo w'umugabo, uwo wita umugabo wawe, irya ngabo gabo, urumva? Umukwepuze. Ndakwereka ndaguhindura ubuzima bigishoboka. Kubera hamwe womara umwaka wundi umeze uko. Kwanza nta n'undi mwaka wundi uwo ukimana yo. Usigaye usa nk'uko. Iheba. He, hamwe ntagora kwa shakuze.